Jak ci się nam podarzyło? Możecie nam blank nie wierzyć. Godom sam w imię moich dawniejszych kamratów i kamratek, ale my wszystkie dorastaliśmy w tych bezmać łoskliwych latach 60. i 70. Ludzie jak ci my musieli mieć mazel i że podarzyło nam się razinku przeżyć te lata. Przecież autoki nie mieli Sicherheitsgurtów, takich ci bandów bezpieczności, ani gryfnych kopfhalterów, zegowków przy kanapejach. W autoku na zadnim kanapeju było 100 pieruńsko szpaszownie i blank niegefährlich. Kinderbety dzieckowe gracki byli na zicher posztrajchowane blajowymi lakwarbami. Flaszeczki od tych wszystkich medykamentów, roztomajtych szczotków do pucowania blank ci nie byli zicher. Szło jeździć na kole bez helmiska, a chłopcy ustanawiali rekordy prędkości, co by drugą ustać w połowie drugiej i że koło ze bremzą było za drogie dla naszych ojców. Nie w torec noc byli dobre weszuli i lecy, kiedy musieli ostać siedzieć, musieli szupnąć na drugi rok. Ale też żadnego nie posywali do jakiegoś psychologa. Ganz einfach powtórzył rok i to ci była jego jedyna szansa. Woda słypało się direkt ze kokotka, a nie ze blank sterylnych flaszek PET. Tyszczkaliśmy, putrowaliśmy się maszkytoma, słodkościoma, ku temu słypaliśmy orężada z eryktycznym cukrem, a nie mieliśmy problemów z efektownością i nadwogą, bo furt i jednym ciągiem byliśmy na dworze i byliśmy aktywni. Nie mieliśmy już w ten czas jakiś tam PlayStation, gracko wideo, 99 kanali, TV telewizji, roztomalitych DVD, mobilniaków, komputerów, no ale naisto mieliśmy prawych przyjacieli. Mogliśmy z nogła wkarować do kamratów i zebrać u nich na plac, albo bawić się u nich we ich pomieszkaniu. I blank nie musieliśmy ci szpekulować, jak się to godzi, albo i nie. Nie było, jak już sam powiedział, mobilniaków. Żaden też nie wiedział, kajmy są i co razinku w tym łokamżyku robimy. Niemożebne, nadzwykowne, tam na zewnątrz, w tym feslagramenskim, bestyjskim świecie, blank ci bez opieki, jak ci to było mygli. Graliśmy we fuzbala, jeśli któregoś nie wzięli do manszaftu, to się wyślim to i tela. Przecież nie było to do niego taki istny koniec świata, ani ta moderno trauma. Mieliśmy podropane, poharatane kolańska i łokcie, elbugi, drugda, też wybite zębiska, ale nigdy nie wiedło się z kulitego do gerichtu. Żaden też ci nie był winowaty, ino my same. Żaden też z nas nie miał jakiejś alergii na kurz, sztaub, truwa, a i na krowskie mleko. Mieliśmy swoboda, laufpas, frajny czas, klęski, przesrane, sukcesy, zadania, obowiązki i uczyliśmy się dawać za tym wszystkim rada. I mam pytanie za 100 złocioków. Jak ci się nam to udało przeżyć, bo dzisiaj nam wszystkiego dają, co to jest unmöglich, co to jest niemożebne. No jak? Ludzie, jak nam się to udało? A teraz mamy więcej ulekcyjów, usznodnieniów, no ale też mamy coraz mniej czasu. To też więcej znamy, ale mniej poradzimy spokopić. Mamy więcej medykamentów, ale mniej zdrowia. Powiększyliśmy to, co posiadamy, ale pomniejszyliśmy nasze werty. Godamy mocka, przajemy mało, nienawidzimy ku temu często. Zdobywamy kosmos, ale procną do ludzi do własnego wnętrza. Mamy szeroksze gehalty, ale mniejsze werty moralne. Żyjemy w czasach szerokszych swobodów, szerokszej dobrowoli, ale mocka mniejszych ci uciechów. Mamy też naisto mocka do jodła, ale blank maluśko wartości odżywczych. Żyjemy tak naisto w czasach, kiedy podczas 2 geltaków na utrzymanie familii, a liczba szajdungów wzrosta. Żyjemy też w czasach szykownych chałupów, ale więcej jest domów kaput. Bez to też od dzisiaj.
Nie trzymajmy nic na jakieś nienoszłe pogody, jakie przyleżytości. Zuchtejmy za wiedzą, czytejmy więcej, dziwejmy się lecy, i jakie widoki, ino nie medykujmy o swoich, ino potrzeba. Spędzajmy więcej czasu ze familioma i przyjacieloma, czkajmy umiłowane jodło w warze, w którym mamy festelnie radzi, nawiedzajmy miejsca, w którym przajemy. Życie jest ci przecąż taką ketą, łokam żyków przyjemności, a nie ino ringowaniem się o przeżycie. Nie ostawiajmy naszych parfinów na lepszejsze przyleżytości. Używajmy u nich zawdy, kiedy mamy na to chęć. Wyciepmy z naszych słowników takie uzdruki jak keregoźnioszka, kejsik. Żyknijmy naszym familiantom, przyjacielom, jak festelnie u nim przajemy. Nie odkładajmy niczego, co zesia przynosi uśmiech i zadowolnienie. Każdy dzień, każda minutka jest ci przeceń wyjątkowo i niepowtarzalną. I dajcie pozór, zdobejcie się sprawa z tego wszystkiego, podwij, to nie będzie wasza ostatnia minutka. Oj, więc pnioków.